Hello everyone and welcome back to Spoken Way Intermediate English course. Today you're gonna learn lesson number 9. Before starting today's lesson, as usual, I want to remind the lessons that I have taught you. Number 1, verb variation. Number 2, the names of tenses. Number 3, subjective personal pronouns. Number 4, objective personal pronouns. Number 5, table number 1, simple aspect. Number 6, table number 2, continuous aspect. Number 7, perfect aspect, table number 3. Number 8, perfect continuous aspect, table number 4. හරි ඔයා ඉන්නේ ස්පෝකන් වේ ඉන්ටර්මීඩියට් කෝස් එකේ 9 වෙනි ලෙසන් එකේ. මම දැන් මතක් කරපු විදිහට ඔයාට ලෙසන්ස් 8ක් කරලා තියෙනවා. අද 9 වෙනි ලෙසන් එක. ඔයාට මේ මතක් කරපු ලෙසන්ස් වල ඔයාගේ මොකක් හෝ අඩුපාඩුවක් ඔයාට හිතෙනවා දැනෙනවා නම් ඒ ලෙසන් එකට ගිහිල්ලා බලලා ඉන්න. කොහොමද ලෙසන් එකට යන්නේ? යන්න අපේ channel එකට. channel එකේ playlist එකට යන්න. playlist එකේ intermediate course එක ඔයාට දකින්න පුළුවන්. අනේකට ගියාම lessons ටික පිළිවෙලට එකේ ඉඳන් 8ට බලන්න පුළුවන්. හරි. අපි එහෙනම් අද lesson එකට යමු. අද මම කරන්නට මේ lessons 8 ඔයා දන්නවා මම මුලින්ම කියලා තියෙනවා භාෂාවේ rhythm එකක් තියෙනවා. මම ඔයාට ඒ rhythm එක තමයි උගන්වන්නේ. එතකොට අපි මේ අදට මේ දක්වා උගන්වපු පාඩම් 8 එකිනෙකට අතර තියෙන සම්බන්ධය ඔයා දකිනම නම් ඔයාට rhythm එක ඉගෙනගෙන යන්න හරිම පහසුයි. උදාහරණයක් විදිහට rhythm එක දන්න ළමයෙකුට ඉංග්‍රීසි ව්‍යාකරණ කියලා කිසිම දෙයක් පාඩම් කරලා මතක තියාගන්න අවශ්‍ය වෙන්නේ නැහැ. හරි අපි එහෙනම් පාඩම් 8ම කොහොමද එකිනෙකට සම්බන්ධ වෙලා තියෙන්නේ කියලා බලමු. right මුලින්ම ඔයා සුපුරුදු පරිදි පළවෙනි lesson එක ඉගෙන ගත්ත verb variation එක. එහෙම නැත්නම් verb forms 6 ගන්න අවශ්‍යයි. අපි අද drink කියන verb එකේ verb 6 ගමු. එනම් present plural drink, ඒක වචනේ drinks, irregular verb එකක් අතීත පදේ පාඩම් කරගත්ත drank, future form will drink, ing drinking, අතීත කුණ්ඩයක් පාඩම් කරගන්න අවශ්‍යයි irregular නිසා drunk. දැන් අංක 1 මේ විදිහට verb variation එක හදන හැටි ඉගෙන ගත්තා. එහෙනම් මේ විදිහට verb forms හදලා අපි ඊට පස්සේ බලන්න අවශ්‍යයි ඉංග්‍රීසියේ tenses 12 හැදෙන්නේ කොහොමද කියලා. ඒතකොට ඉංග්‍රීසියේ tenses 12 හැදෙන්නේ කාලය සහ ස්වරූපය එකතු වෙලා. කාල තුනක් තියෙනවා, ස්වරූප හතරක් තියෙනවා. කාල තුන present, past, future, ස්වරූප හතර simple, continuous, perfect, continuous. එතකොට මේ විදිහට ඉංග්‍රීසි tenses 12 ඔයාට ලැබෙනවා. ඒක අපි දෙවන පාඩමේ ඉගෙන ගත්තා. එතකොට අපි ඊට පස්සේ table හතරක් ඔයාට උගන්වලා තියෙනවා. simple, continuous, perfect සහ perfect continuous කියන table හතර. table එකකින් උගන්වන්නේ මොකක්ද? මේ බලන්න වාක්‍යයක් නිර්මාණය කොට පද පෙළ ගැස්මක් තියෙනවා. subject කර්තෘගෙන් ආරම්භ කරලා ක්‍රියාපද ලියලා වාක්‍ය ඉදිරි ටික ලියනවා rest එක. එතකොට මෙන්න මේ verb එක ක්‍රියාපදය ලියන හැටි තමයි මම ඔයාට tables වලින් උගන්වන්නේ. එතකොට table එක කොටස් තුනකින් හඳුන්වනවා. පළවෙනි කොටසෙන් present, දෙවෙනි කොටස past, තුන්වෙනි කොටස future. හැම table එකක්ම ඒ විදිහයි. එහෙනම් අපි tables හතර පුරවමු. table number 1 simple aspect සරල ස්වරූපය. එතකොට ඒකේ පළවෙනි තීරුව present, simple present, දෙවෙනි තීරුව simple past ක්‍රියාපදේ ලියන හැටි, තුන්වෙනි තීරුවෙන් simple future tense ක්‍රියාපදේ ලියන හැටි. හරි අපි දැන් අර ඉහත verbs වලින් මේක පුරවමු. කොහොමද අපි පුරවන්නේ? ඉහත වර්තමාන බහුවචනය සහ ඒකවචනය simple present. ඉහත අතීත පදය drank simple past. ඒ කියන්නේ දෙවන තීරුවට simple table එකේ. ඉහත will drink future form එක simple table එකේ තුන්වෙනි තීරුවට ඒ කියන්නේ simple future tense වලට. හරි අපි දැන් දෙවන table එක පුරවමු continuous aspect. එතකොට continuous නොත් අකණ්ඩ කාලය පෙන්වන්නේ අපි ඉහත verbs වල ing verb එක. ඒ කියන්නේ drinking. එතකොට මේ continuous table එකේ තුනක් තියෙනවා. පළවෙනි තීරුවෙන් present continuous, දෙවෙනි තීරුව past continuous, තුන්වෙනි තීරුව future continuous. continuous නොත් අකණ්ඩ භාවය පෙන්වන්නේ ing verb එකකින්. නමුත් ඔයා දන්නෝ ඉහත verbs අපි නැවත කොටස් දෙකකට බෙදුවා. finite සහ non finite කියලා. එතකොට කෘදන්තයන් වැටුනේ non finite වලට. non finite කියන්නේ verb එකේ ස්වරූපෙන් කාලය ප්‍රකාශ නොවන ස්වරූපය පමණක් ප්‍රකාශ කරන. එතකොට drinking වලින් continuous කියන ස්වරූපය පෙන්නනවා, කාලය පෙන්නන්නේ නැහැ. එතකොට අපි කාලය පෙන්වීමට උදව්වක් එහෙම නැත්නම් helping verb එකක් ලබා ගන්නවා. continuous table එකට උදව් කරන්නේ be කියන ක්‍රියාපදය. එතකොට be ගේ වර්තමාන පද am නිසා භාවිතා කරන්නේ
present නොහොත් වර්තමානය පෙන්වන්න. B ගේ අතීත පද verse භාවිතා කරන්නේ past නොහොත් අතීතය පෙන්වීම සඳහා. B ගේ අනාගතය will be භාවිතා කරන්නේ future continuous වල future නොහොත් අනාගත කාලය පෙන්වීම සඳහා. එහෙනම් අවසාන වශයෙන් Amish are drinking present continuous, was were drinking past continuous, will be drinking future continuous. හරි දැන් අපි තුන්වෙනි ටේබල් එකට යමු. තුන්වෙනි ටේබල් එක perfect aspect පූර්ණ කාලය. පූර්ණ ස්වරූපය එහෙම නැත්නම් perfect aspect එකේ කොටස් තුන තියෙනවා. පළවෙනි තීරුවෙන් present, දෙවෙනි තීරුවෙන් past, තුන්වෙනි තීරුවෙන් future. එහෙනම් පළවෙනි තීරුවෙන් present perfect, දෙවෙනි තීරුවෙන් past perfect, තුන්වෙනි තීරුවෙන් future perfect. perfect නොහොත් පූර්ණ කාල පෙන්වීමට අපි භාවිතා කරන්නේ අතීත කෘදන්තය. එනම් drunk තමයි භාවිතා කරන්නේ. නමුත් drunk කියන්නේ non finite. ඒ කියන්නේ කාලය ප්‍රකාශ වෙන්නේ නැහැ. ඒ නිසා අපිට drunk විතරක් verb phrase එකේ තියන්න බෑ. ඒකටත් අපිට උපකාරක පදයක් ගෙනල්ලා කාලය ප්‍රකාශ කරන්න අවශ්‍යයි. මේකදී අපිට උදව් කරන්නේ have කියන ක්‍රියාපදය. එනම් have වලදී වර්තමාන පද have has present perfect වලටත් had අතීත පදයේ past perfect වලටත් will have future perfect වලටත් භාවිතා කරනවා. එහෙනම් අවසාන වශයෙන් have has drunk present perfect, had drunk past perfect, will have drunk future perfect. අවසාන ටේබල් එක ටේබල් නම්බර් 4 අපි කරපු perfect continuous aspect. මේ ටේබල් එකෙත් කොටස් තුන තියෙනවා. පළවෙනි තීරුවෙන් present perfect continuous, දෙවෙනි තීරුවෙන් past perfect continuous, තුන්වෙනි තීරුවෙන් future perfect continuous. හරි. අපි දන්නවා මෙහිදී continuous සහ perfect කියන ස්වරූප දෙකම පෙන්වන්න අවශ්‍යයි. මීට කලින් කරපු ටේබල් තුනේම තනි ස්වරූපයක් තමයි පෙන්වුවේ. පළවෙනි ටේබල් එකේ simple පමණයි, දෙවෙනි එකේ continuous පමණයි, තුන්වෙනි එකේ perfect පමණයි. මේකේ perfect continuous කියන ස්වරූප දෙකම පෙන්වන්න අවශ්‍යයි. ඔබ මතක තබා ගත වැදගත් දෙයක් තියෙනවා. මේ verb phrase වල අපිට තියන්න පුළුවන් ප්‍රධාන ක්‍රියාපද එකයි. එහෙනම් අපි මුලින්ම continuous පෙන්නමු ප්‍රධාන ක්‍රියාපදයේ භාවිතා කරලා. ඔයා දන්න continuous පෙන්වන්න භාවිතා කරන්නේ ing verb එක. එහෙනම් තුනටම අපි ing භාවිතා කරන්නේ තුනම continuous නිසා. දැන් අපිට ඊළඟ ස්වරූපය පෙන්වන්න අවශ්‍යයි perfect. ඔයා දන්න perfect නොහොත් පූර්ණ කාලෙ පෙන්වන්න අතීත කෘදන්තයකින්. ඒ සඳහා අපි උපයෝගී කරගන්නේ be කියන උපකාරක පදයේ අතීත කෘදන්තය been. එහෙනම් අපි been තුනටම භාවිතා කරනවා තුනම perfect නිසා. been drinking, been drinking, been drinking. perfect continuous, perfect continuous, perfect continuous. නමුත් මේ දෙකම ඔයා දන්න කෘදන්තයන් non finite කියලා. ඒ නිසා නැවත තව උපකාරකයක් අවශ්‍යයි කාලය ප්‍රකාශ කරන්න. මේ ටේබල් එකටත් කාලය ප්‍රකාශ කරන්න උදව් කරන්නේ have. එහෙනම් වර්තමානට have has, අතීතයට had, අනාගතයට will have. එහෙනම් present perfect continuous have has been drinking, past perfect continuous had been drinking, future perfect continuous will have been drinking. හරි අපි දැන් ටේබල්ස් පුරවල ඉවරයි. ඊට පස්සේ අපි ඊළඟ ස්ටෙප් එකේදී කරන්නේ මොකද්ද? පළවෙනි ස්ටෙප් එක අපි කරේ verb forms 6 හැදුවා. දෙවෙනි ස්ටෙප් එකේ ටේබල්ස් කරපු ටික පිරෙවුවා, හතරක් කරලා තියෙන හතර පිරෙවුවා. දැන් කරන්නේ අපි වාක්‍ය පොසිටිව් නොහොත් අර්ථයෙන් ලියනවා. එතකොට වාක්‍යයක් නිර්මාණය කර ගැනීම සඳහා සරලම වාක්‍යයක් නිර්මාණය කර ගැනීමේ පද පෙළ ගැස්ම කතෘ ක්‍රියාපදේ ලියලා ඉතිරිය ලියන එක. එතකොට අපි ටේබල් එකේ ඉගෙන ගන්නේ verb එක ලියන හැටි. එතකොට අපි කතෘ කෙනෙක් භාවිතා කළ යුතුයි. අපි ඔයාලට සරලම කතෘ ඉඳන් සංකීර්ණම කතෘ දක්වා උගන්වනවා. මේ මොහොතේදී අපි ඔයාලට භාවිතා කරන්න කියන්නේ pronouns, උගන්වපු pronouns, subjective personal pronouns ටික පමණයි. ඔයා හිතන සංකීර්ණ subject සඳහා අපි step by step පිළිවෙලින් ඉදිරියේදී කරනවා. හරි. එහෙනම් අපි pronouns වලින් කැමති කතෘ කෙනෙක් ගමු. අපි ගමු she. දැන් කතෘ ලෙස she ගත්තා. අපි verb එක table එකෙන් ගන්නවා. කැමති නම් අපි ඉදිරියට දාමු. ක්‍රියාපදයට අදාළව water භාවිතා කරමු ඉතිරිය ලෙස. හරි. කතෘ she. එතකොට පළවෙනි ටේබල් එකකින් පුරවගෙන යමු. she drinks water. ඇය වතුර බොනවා. පළවෙනි ටේබල් එකේ දෙවෙනි කොටස she drank water. ඇය වතුර බිව්වා. පළවෙනි ටේබල් එකේ තුන්වෙනි කොටස she will drink water. ඇය වතුර බොවි. දෙවෙනි ටේබල් එකේ පළවෙනි කොටස she is drinking water. ඇය වතුර බොමින් ඉන්නවා. දෙවෙනි ටේබල් එකේ දෙවන තීරුව she was drinking water. ඇය වතුර බොමින් හිටියා. දෙවන ටේබල් එකේ තුන්වන කොටස she will be drinking water. ඇය වතුර බොමින් ඉඳීවි. තුන්වන ටේබල් එකේ පළවෙනි කොටස she has drunk water. ඇය වතුර බීලා තියෙනවා. තුන්වන ටේබල් එකේ දෙවන කොටස she had drunk water. තුන්වන ටේබල් එකේ තුන්වන කොටස she will have drunk water. ඇය වතුර බීලා තියෙවි. හතරවන ටේබල් එකේ පළවෙනි කොටස she has been drinking water. ඇය වතුර බොමින් ඉඳලා තියෙනවා. හතරවන ටේබල් එකේ දෙවන කොටස she had been drinking water. ඇය වතුර බොමින් ඉඳලා තිබුණා.
හතරවෙනි ටේබල් එක අවසාන කොටස she will have been drinking water. ඇය වතුර බොමින් ඉඳලා තියේවි. බලන්න ඒ විදිහට අපි ඉගෙනගත්ත සීලම පාඩම් එකිනෙකට සම්බන්ධ කරලා දැන් අපි පොඩ්ඩක් ඉංග්‍රීසි ලියන්න කතා කරන්න පටන්ගෙන තියෙන්නේ. අපි මේ විදිහට ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් යමු. ඔයා හිතන අතිශය ඉහළ ග්‍රැමර්, ඒ කියන්නේ ඇඩ්වාන්ස් ඉංග්‍රීසි දක්වා මම ඔයාම හිමීට ස්ටෙප් බයි ස්ටෙප් එකගෙන යනවා. ඒ වගේ අමතක කරන්න එපා අපේ channel එක subscribe කරන්න. එතකොට ඔයාලට notification එකක් ලැබෙනවා අපි වීඩියෝ එකක් දාපු ගමන්. ඊට අමතරව ඔයා subscribe කරාම අපි එකෙන් ගොඩක් දිරිගැන් වෙනවා. තවදුරටත් ඊටමත් හොඳට වීඩියෝ කරන්න. Let's take another example. Look at this verb. Think, present plural, thinks, present singular, thought, past form, will think, future form, thinking, present participle, thought, past participle. Then number 2, tables. How many tables we have done? We have done 4 tables. The name of the tables we done: simple, continuous, perfect, and perfect continuous. Right, look at these tables. Number 1, simple. We use present plural and singular for simple present. Think, thinks. We use the past form of the verb to write simple past. We use the future form of the verb to write simple future. Then table number 2, continuous. We use ing verb to indicate continuous, progressive. We have got present continuous, past continuous, future continuous. Thinking is a non-finite verb. What are the non-finite verbs? The verbs that do not tell us the time. So we have to bring a helping verb to indicate times. Here we use be verb to indicate time. So we use the present forms of be and missa to write present continuous. We use the past form of be to write past continuous. We use the future form of be will be to write future continuous. Then table number 3, perfect aspect. How do we indicate perfect using past participle form of the verb? Past participle form of the verb is a non-finite verb. So we have to bring a helping verb to indicate time. Here we use have to indicate time. The present form of have has to write present perfect, had to write past perfect, will have to write future perfect. Have has thought present perfect, had thought past perfect, will have thought future perfect. Then table number 4, perfect continuous aspect. As I mentioned earlier, we use ing form to indicate continuous. So now we are going to indicate continuous using ing form. So here there's difference between continuous and perfect continuous. In continuous table there is only one aspect, that is continuous, but in this table we have got 2 aspects, perfect and continuous. We use the main verb to indicate continuous. Then we have to bring a helping verb to indicate perfect. Then we use the past participle form of be to indicate perfect. The past participle of be is been. Been thinking, been thinking, been thinking. But here we have to bring a helping verb because been and thinking both are non-finite. Then we use have to indicate time. Have has been thinking, had been thinking, will have been thinking. That's how we make tables. Then number 3, we just make simple sentences. You know the word order of a sentence: subject, verb and the rest of the sentence. We can get the verb from the table and the subject is she. Right, look at this. She thinks, I hitanawa. She thought, I hitwa. She will think, I hitavi. Table number 2, she is thinking, I hitamin inno. She was thinking, I hitamin hitia. She will be thinking, I hitamin indivi. Table number 3, she has thought, I hitala tiyeno. She had thought, I hitala tibuna. She will have thought, I hitala tiyevi. Table number 4, she has been thinking, I hitamin inno. She had been thinking, I hitamin indala tibuna. She will have been thinking, I hitamin indala tiyevi. What we did today is just summarize all the sentences that we have done in our class, in our course. හරි, අන්න ඒ විදිහට ඔයාලට පුළුවන් තරම් verbs අරගෙන tables practice කරන්න. ඔයාලට පුළුවන් තරම් කාලය අනුව practice කරලා තියාගන්න. අපි step by step advanced English දක්වා ඉගෙන යනවා. ඒ කියන්නේ ඔයා කිසිම සැකයක් තියාගන්න එපා. channel එක subscribe කරලා තියාගන්න. අනිවාර්යෙන්ම ඔයාලට අවශ්‍ය කරන English දක්වා අපි ඔයා ඉගෙන යනවා. Okay, it's time to end up the lessons and keep in mind what we did today. We just summarize all the lessons that we done in the class. And never forget to subscribe our channel. And thank you very much for joining me today. And that's all for today's lessons. And keep practicing and I'll see you in the next video. Thank you very much.
spoken way.